Increíble, algo terrorífico está por pasar en la Tierra. Un comportamiento de cuervos causa preocupación en diferentes partes del mundo. El video quedó captado como se aglomeran en un barrio de Japón. La creencia de que los animales perciben cosas de que los humanos ignoran se ha mantenido durante muchos años. Porque se dice que en sus comportamientos hayan cosas difíciles de entender. En las redes sociales directamente se ha vuelto viral cómo estas aves se posan en los carros, en los tejados, en cualquier lugar donde puedan reposar. ¿Nos querrán dar alguna señal? ¿Algo terrorífico o catastrófico está por pasar? ¿Qué opinan ustedes? Dejen su comentario de estos acontecimientos extraños que los animales nos muestran y nosotros no vemos.